Buenos días, padres. Hoy vamos a hablar sobre las necesidades de los animales y vamos a enfocarnos en 4. Así que vamos a empezar con esta presentación. Las 4 necesidades de los animales son el alimento, como la comida, el agua, el aire que respiramos y el espacio y la protección. La primera es el alimento. Aquí puse unos ejemplos de unos animales que están comiendo, un oso que come un pez, un pájaro que se está comiendo un gusano y una tortuga que se está comiendo una fresita. Los animales necesitan el alimento para agarrar los nutrientes necesarios para poder crecer grandes y fuertes. Los animales pueden comer otros mamíferos, otras cosas como pescados y también pueden comer plantas para poder sobrevivir. La siguiente necesidad es el agua. Aquí puse unos ejemplos de otros animales que necesitan el agua, como una ardilla, una cebra, algunos leones y un chivo. Quiero que ustedes tomen el tiempo y piensen en algún otro animal que también necesita el agua para sobrevivir. La siguiente necesidad es el aire. Todos necesitamos aire para poder sobrevivir. Es lo que usamos para respirar, como el perrito aquí, el tigre, el venado y el caballo. La última necesidad que incluye en esta presentación es el espacio y la protección. Aquí está un conejo que está escondido debajo de un agujero donde está protegido de otros animales y también está protegido de la lluvia. Puse aquí un panal de abeja que es necesario para que las abejas estén protegidas. Puse aquí un jaguar arriba de un árbol que usa las hojas del árbol para estar protegida de la lluvia. Y también puse aquí un perrito dentro de su casa. Todos necesitan el espacio y la protección para sobrevivir. Y ahora aquí voy a incluir un video sobre unos animales que yo tengo en mi casa que necesitan de las 4 necesidades para sobrevivir. Hola niños, como saben, hemos estado hablando sobre las 4 necesidades que necesitan los animales. Aquí tengo mis 2 perritos, Choco y Cainela, y la primera cosa que necesitan los animales es el alimento, así que les voy a dar de comer. Siéntate. Además del alimento, los perros necesitan el aire para respirar, como pueden ver aquí. Todos los seres vivos necesitan el aire. Además del aire, los animales necesitan un hogar con protección. Ahí está su camita. Y un techo. Además de un techo con protección, los animales necesitan agua para tomar, como todos los seres vivos, para mantenerse hidratados y saludables. Sin estos 4 alimentos, sin estas 4 necesidades, los seres vivos no podrán sobrevivir, al igual que estos perritos. ¿Verdad, Choco y Canela? Digan adiós. Como ustedes saben, hemos estado hablando sobre los seres vivos y las necesidades que tienen, por eso decidí incluir a mi perrita Coco. Ahora, la primera cosa que necesitan los animales es el alimento. Así que ahí está su comida, que necesita comer para sobrevivir. Al igual, los animales necesitan agua para poder sobrevivir. Esa es la segunda. La tercera cosa que necesitan es aire. Al igual que el aire que todos respiramos, necesitan un hogar donde puedan descansar y estar protegidos de los elementos de afuera, como la lluvia, el sol, tal vez huracanes, vientos muy fuertes. Y este es un ejemplo de un ser vivo que necesita las 4 cosas para sobrevivir. Adiós. La tarea de hoy es que tienen que elegir un animal de un lugar, de una ubicación diferente. Y en tu cuaderno papel, cuéntenos qué necesita para sobrevivir. Aquí tenemos a un sentence para ayudarles a escribir su oración completa. Él
necesita para sobrevivir. También necesita blank, punto final. Ahora yo me metí a Google y busqué un animal que a mí me gustó mucho. Es el oso panda. Ese es el animal que elegí. Y encontré información sobre el oso panda. Aprendí que viven en China y el área aquí roja es donde viven. Es un área muy pequeña. Ahora los osos pandas se encuentran en el zoológico. También busqué información sobre la alimentación. El plato fuerte del oso panda es el bambú. Ocasionalmente comen otros tipos de plantas, algunos peces o otros mamíferos pequeños. Sin embargo, el bambú cuenta como 99% de la dieta de un oso panda. Yo aquí aprendí que comen bambú y así se alimentan los osos pandas. Y también aprendí que los osos pandas están en peligro de extinción. El oso panda necesita la ayuda de la gente humana para sobrevivir. Este es el animal que yo elegí. Yo quiero que ustedes elijan un animal de otra ubicación diferente. Puede ser un león que se encuentra en África, un canguro que se encuentra en Australia, puede ser cualquier animal que ustedes quieran. Y luego aquí les proporcioné un ejemplo de cómo quiero que se vean las oraciones en su papel o cuaderno. Yo escribí, el oso panda necesita bambú para sobrevivir. También necesita un hogar para estar protegido. Así que esta es la tarea de hoy. Ojalá que puedan completarla y espero ver el animal que ustedes escogieron. Muchas gracias y adiós. Que pasen buen día.